Nya gua ada lagi dah ah. Lu gua beli jengkol lagi di pasar. Apanya nih ya? Motor kagak gablek. Bukan ojek kagak ada yang lewat nih noh. Ada orang lagi. Oh iya, ada Oki. Mau Oki dulu ah. Cowok im. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke. Di mana? Di kantor. Kantor. Bisa jemput gua nggak? Jemput di mana? Ya di rumah lah. Bisa nggak? Oh, ya, gua ke sono. Udah jalan sekarang. Jalan sekarang. Berapa nih? Nyaku marah ini. Jengkol udah siang. Jadi masuk janda kali ya? Oh, bro. Lama banget. Gimana sih lu? Biasa. Ya udah, jalan. Lah, kok jalan? Motor lu mana? Lah, kan suruh lu jalan. Ya kayak begitu juga kali ah. Ngomong sama sendal.